Der Flori ladt sei Mudder und ihre Leit zum Essen ein und tut so, als wie wann er das Gulasch selm gekocht hätt. Aber sie kimmt dahinter, dass das von der Moni is und eigentlich an Pfarrer vermoant gewen wäret. Fanny und sei Schamsterer brechen bei der Nacht es Schwimmbad ein und verlieren aber dabei en Schließelbund. Der Badmeister findt den und bringt en der Ururi. Und die lasst die zwei e wingerl borzen, vor dass er wieder geiht. Es Zwieferl und der Roland kemmen sich wieder e Stickel näher. Über der Uschi sein Duttenkrebs verschwitzt ihr Alter ganz, dass er en Frankie sein Purzeltag herrichten muss. Das macht nachher der Stadler mit der Kathi. Aber vor lauter Hudeln fahren se mit dem Bierwagen so gach um d'Reim, dass er die mehreren Flaschen von den Purzeltagbier über d'Baumscheim von Lansinger Moorbaum drüber schleudert, die wo der Gerstl grad mühsam zum Anfotografieren hergericht hat, nachdem dass d'Moni davor alle Blämen verkehrt eingesetzt gehat hat. D'Annalena und sei Schamsterer ziegeln en Gregor und sei Hochzeiterin es Holz auße zum Film anschauen und schleichen sich dabei heimlich an dene ihr Fotoalbum, damit dass se sich Bildeln außerholen können für e Hefterl, das wo se ihr zu der Hochzeit zusammenbasteln möchten. Der Fanny sei preißische Tochter derschwindelt sich von ihrer die Zusag, dass se sich mit Flori en Gruselfilm für über 16-Jährige anschauen darf. Sie fürcht sich aber danach auch so sakrisch, dass es ihr gleich wieder vergeht. En Rolli sei Mudder schlagt's Lansing auf und schnufelt in seiner Liebschaft umeinander und findt außer, dass er e andere anbuselt hat. Währenddem dass der Hubert mit der Seinigen aufs Resultat von der Krebsuntersuchung wart, kimmt der Sascha mit der Rosi dahinter, um was das da dabei geht.